Lo jangan ikut-ikutan masalah pribadi gua nih. Tolongin dong saya, Bang. Tolong saya, Bang. Apa lu? Jadi saudara yang Kagak usah nunjuk-nunjuk ke gua. Saudara. Ya. Aduh saudara, saya lagi bicara pelan. Ya. Ini saudara yang bicara pelamar, anak dari Wahyu. Iya. Oh begitu, berarti saudara saingan saya di sini. Oh jadi lu yang namanya Iwan. Ya, saya juga Iwan. Oh jadi lemah ini lu maunya apa? Terserah, mau bagaimana pun saya ikut jadi. Gua terima mau kayak gimana aja. Jangan kata di sini kita di laut. Nah, nih. Mati kelelep ujung. Gua. Sekarang begini. Iya. Saya cuma ingetin, ya. Ini hari bukan malaikat maut yang mencabut nyawa lu, tapi gua. Akhirnya saya pulangin. Saya malah dimarahin. Lah habis gimana bang? Lah lamaran kita pakai acara dipulangin. Namanya orang Betawi kalau udah ngucap pantang ngucap belani bang. Lu ngelamar di mana emang? Nah. Dia ngelamar di kebun, di kebun. Lu salah.